Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh caˇ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hkawˇ kaˇ ha mawˬ hk'aw teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ g'a piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ a veuˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve suhˍ ka naˉ ehˉ teˇ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve suhˍ ka naˉ ehˉ teˇ, Eˇliˇshehˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, choꞈ suhˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve Liꞈ hpu tawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'aw hk'e mvuhˇ kaˆ yaˇ December ha pa hpehꞈ ve le, peuˬ kaꞈ peuˬ paˇ neˇ laˇ yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma suhˉ ve teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve, ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui beuˇ nyi venˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Beuˇ nyi venˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ g'aˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o veˆ chehˇ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ tuˬ iˉ te leh naˉ nyi le g'a veˆ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ yawˇ coˇ caˇ chehˇ ve. Beuˇ nyi venˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ veˆ tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e kaˆ jaˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hk'e hk'a dehꞈ hkanˍ naiˬ leh naˉ nyi le caˇ caˇ hkanˍ leh yawˇ hk'e awˬ leh meuˇ a ma te le k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ ve suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ veˆ tawˆ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ te naˉ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'e awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ naˉ nyi le daꞈ jaˇ ve awˬ venˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpaˍ toˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le, teˇ hk'awꞈ le le, teˇ haˍ pa le le, ngaˬ hui awˬ hk'e haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpaˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˍ le teˇ hk'awꞈ peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ maw maw k'o, teˇ hk'awꞈ kaꞈ peuˬ e la ve yoˬ le. Ngaˬ hui ha pa suhˉ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ nyi nyi le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai maˇ sho k'ai law k'oˆ le. Teˇ hk'awꞈ uˉ maˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve hk'aˬ teˇ naˉ g'a hpu htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ mehˍ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ mehˍ daꞈ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve suhˍ ka naˉ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ naˉ nyi le ngaˬ hui a shu htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ naˉ nyi le yawˇ hui awˬ hk'e hk'aˬ teˇ kaˬ lo chehˇ le k'oˆ k'o, Saˍmaˍriˆ venˇ lo, Saˍmaˍriˆ venˇ lo yawˇ hui awˬ chehˇ ve yoˬ. K'o k'o, Saˍmaˍriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ hk'e, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ hk'e a ma te le k'oˆ k'o, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ yawˇ hk'e hoˆ zuhˇ taˍ piˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ chi ve venˇ htaꞈ yawˇ bawˆ tuˬ awˬ pon, chi ve venˇ htaꞈ yawˇ hk'e teˇ paiˆ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'e caw zuhˇ piˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e caw zuhˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hk'e a ma te le, venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ htaꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ taˍ ve yoˬ. Hoˆ baˬ piˇ a ve yoˬ. A ma te leh venˇ htaꞈ hoˆ baˬ piˇ a le k'oˆ k'o, venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ htaꞈ hoˆ baˬ piˇ a le k'oˆ k'o, hpaw piˇ a law k'o, Suˇriˆ taꞈ maꞈ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'e venˇ hk'aw lo loꞈ la leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ca tiˇ pehˍ la tuˬ ve yoˬ. Hpaw piˇ a k'o, venˇ hk'aw lo loꞈ la leh tiˇ pehˍ piˇ a tuˬ, ca tiˇ pehˍ la tuˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh hoˆ ve htaꞈ, hoˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. K'o hoˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htawˇ a ma te le, venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui hoˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ baˬ tawˆ e maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Awˬ baˬ tawˆ e maˇ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw chehˇ a ve yawˇ hui venˇ hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ hui g'a caˇ chehˇ ve le. Mvuh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ nyi nyi sheˍ le. Awˬ baˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a. Awˬ baˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ keu la maˇ hpehꞈ le. Maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh a ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ chehˇ ve le. Caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ peu-eˬ peu-eˬ la ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o peuˬ kaꞈ peu-eˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui meuꞈ ve kaˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ baˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ loꞈ la maˇ g'a. Awˬ baˬ tawˆ e leh caˇ tuˬ caˇ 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 e k'o kaꞈ, awˬ baˬ ve yawˇ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ taˍ ve Suˇriˆ taꞈ teˇ hpaˍ naˉ nyi le yawˇ hui htaꞈ dawˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui g'a suh tuˬ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ hk'aw chehˇ a k'o nyi caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui g'a meuꞈ suh tuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e awˬ hk'aˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ teˇ nyi htaˇ naˉ nyi le chi Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˬ hk'e laˇ venˇ awˬ hk'oˆ lo naˉ nyi yawˇ hk'e yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma te le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a tcuhˉ gaˬ laˇ sheˍ. A ma te leh k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ngaˬ geh laˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ htaꞈ tiˇ caˇ shawˉ k'o, yawˇ ve yaˇ k'awꞈ tiˇ caˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh yawˇ ve yaˇ htaꞈ faˇ ve k'oˆ leh, nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo mawˬ taˍ ve yoˬ le. Nyi nyi sheˍ, hk'aˬ hk'e caw caw meuꞈ ve kaˆ ve a g'a hpfuhˇ le k'o k'o, yaˇ kaꞈ tiˇ caˇ k'oˆ ve awˬ htaiꞈ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ e ve law mehˍ le. Oˇ hk'e chi ve htaꞈ jawˇmawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e dawˇ haˍ jaˇ ve, oˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ meh hk'e caw caw ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve law le, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ hk'e te, oˇ hk'e dawˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ a ma te le k'o k'o, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ geh lo yawˇ k'ai tcuh ve yoˬ le. Yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ k'ai peuˬ peuˬ hk'aˬ nawˉ yawˇ kaꞈ g'aꞈ k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e le k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo Eˇliˇshehˇ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le, a shu htaˇ ngaˬ hui nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yawˇ Eˇliˇshehˇ awˬ hk'e ce G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ nawˬ hui na sheˍ. Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, choˆ shi teˇ paˇ teˇ htehꞈ, ca hk'aˇ nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ hui g'a hawˇ tuˬ yoˬ ce. Nyi nyi sheˍ le, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh k'o, ngaˬ hui meuꞈ ve kaˆ ve hk'e cawˬ cawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ nyi le, ngaˬ hui yaˇ kaꞈ tiˇ caˇ yoˬ k'oˆ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ g'a vuiˬ g'a hawˇ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ law k'o nyi nyi le, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ naˉ nyi le, yawˇ hk'e maˇ yonˍ ceˇ mehˍ le. Maˇ yonˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, oˇ ve tawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ chi jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˆ le k'o k'o, oˇ hk'e le ca hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha naˉ nyi le tcuhˉ kuiˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh leh, teˇ k'aˇ hk'aˇ keu kaꞈ laꞈ haiˉ kaꞈ g'a caˇ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Naˉ nyi le ca hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, yawˇ hk'e maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ leh Eˇliˇshehˇ k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˆ le k'o k'o, nawˬ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ chi hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'e mawˬ ceh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve awˬ bon htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ caˉ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui awˬ hawˉ lo nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma teˇ pawˆ lehˬ awˬ lawn taˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le. A ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ le k'o k'o, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ Saˍmaˍriˆ venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ awˬ baˬ lo mui taˍ ve ceˇ. Yawˇ hui kaꞈ a ma te leh jawˇ mui taˍ le k'o k'o, caˇ tuˬ meuꞈ la ve yoˬ le. Maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui meuꞈ la ve yoˬ. Meuꞈ ve htaꞈ pa taw leh a ma te le yawˇ hui dawˇ nyi ve le. Venˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui meuꞈ leh g'a suh tuˬ ve yoˬ le. Maˇ maw maw k'o, yawˇ hui maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw leh meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ leh yawˇ hui g'a suh tuˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ hui a ma te le k'o k'o, oˇ Shuˇriꞈ taꞈ naˉ nyi le oˇ teˇ hk'aˇ lo yawˇ hui k'ai a. Chi ve yanˍ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ nyi le taꞈ teˇ hpaˍ waiˉ yaˍ la k'o, yawˇ hui oˇ teˇ hk'aˇ lo k'ai a. Oˇ teˇ hk'aˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui leh awˬ dawˆ pehˍ laˇ k'o g'a suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui leh ngaˬ hui awˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ la puiˉ law k'o, yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le dawˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui hk'e oˇ Shuˇriꞈ taꞈ geh yawˇ hui k'ai ve yoˬ ceˇ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ oˬ ve mehˍ le. Oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi Shuˇriꞈ taꞈ teˇ hpaˍ hk'e hk'aˬ hk'e kaˇ le k'o k'o, chi hkiˬ tuꞈ awˇ g'aˇ ve hkui sheh gu juˇ hkawˇ naˉ nyi le hkiˬ piꞈ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ kaˇ le k'o k'o, po htawˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ kaˇ tcuh le k'o k'o, iˉ mvuhˇ lawˬ leh maꞈ moˍ lonˉ chi yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la ve law k'oˆ leh oˇ hk'e le awˬ hkawˇ kaˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e awˬ hkawˇ kaˇ leh chi teˇ hpaˍ hk'e hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o k'o, po htawˇ po htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hk'e Hiˉtiˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leh yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la tcuh ve law k'oˆ leh oˇ hk'e le kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpaweh ve yoˬ ceˇ. Kawˆ jaˇ leh g'uiˇ hpaweh ve htaꞈ pa taw leh naˉ yawˇ hui awˬ hk'e teˇ chehˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai le. Iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui laꞈ caˉ taˍ leh teˇ chehˇ maˇ g'a k'ai, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi hiˉ htaˇ taˍ leh yawˇ hui awˬ hk'e maˇ g'a k'ai le. Yawˇ hui veuꞈ taˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a e oˇ ve teˇ hpaˍ ceh veuꞈ a ve aꞈ ceh naˉ yawˇ hui awˬ hk'e g'uiˇ hpaweh ve ceˇ. A ma pa taw leh hk'e caˬ caˬ kawˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi Hiˉtiˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'e maꞈ hpawˇ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ teˇ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ nyi le maꞈ bawˆ a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpfuh cawˬ paˍ k'o yawˇ hui teˇ ve chi yawˇ hui nyiˇ moˍ htaꞈ ngaˬ ve ceˇ. Ngaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ca ngaˬ leh ca bawˆ e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a sha sha bawˆ g'a ve naˉ nyi le hk'a sha sha bawˆ g'a ve htaꞈ pa taw leh chi nyiˇ moˍ ve awˬ meh kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ kawˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh chi ve Hiˉ, a shu htaˇ ngaˬ hui Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ nyi le kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh g'uiˇ hpaw-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'uiˇ hpaw-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh chi Hkeˍtuꞈpaˍ awˇ g'aˇ hk'e, oˇ chi Suˇriˆ taꞈ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ le k'o k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ca caw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ faˍ la yawˇ hui chehˇ kuiˬ yehˬ te a ve naˉ nyi le aˉ po k'o ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ, ca jaˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ ceˇ. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ caˇ tuˬ hk'a biˇ hk'a sheˆ te te a ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ hui ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e leh hk'a bvuhehˆ caˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˇ g'aˇ mehˆ poˬ htoˇ ngaˬ hui ceh tiˉ hui a oˇ hk'e maˇ dawˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ mawˬ le k'o k'o, ngaˬ hui ceh tiˉ chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve, chi ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve lehˬ maˇ cawˇ lawˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ haˆ te leh ngaˬ hui, oˇ ngaˬ hui chi ve Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo k'oꞈ e leh ca hto piˇ a, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui awˬ tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui teˇ hpaˍ oˇ hk'e mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. K'oꞈ e ve awˬ hk'aw lo ca hto piˇ ve naˉ nyi le ngaˬ hui ca hto piˇ ve naˉ, oˇ awˬ baꞈ ve taꞈ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ hpaw-e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ tawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ naˉ nyi le a viˉ a nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ ve hk'e le teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ teˇ caˇ ngaˬ hui awˬ hk'e g'uiˇ leh ca hto tuˬ kaꞈ maˇ loˍ naˉ nyi le teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawˇ te leh, awˬ leh meuˇ a shu naˍ paw hk'aw gaˬ le k'o k'o jawˇmawˇ k'ai ve ceˇ. Jawˇmawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ taˍ heˆ, maˇ heˆ taˍ heˆ dawˇ leh yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tcuh peu leh naˉ nyi le ca jaˆ nyi tcuh ve naˉ nyi le ca nyi ce ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ taꞈ pehˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ yoˬ lawˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ lonˉ htaꞈ hpaw baˬ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le oˇ teˇ hk'aˇ law k'o ngaˬ hui mehˆ suh kaꞈ dawˇ mawˬ piˇ a nyi sheˍ le. Meuꞈ jehˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ baꞈ caˇ tuˬ awˬ hpoˆ deˬ lonˉ cawˬ ve law. Hk'e htaꞈ pa taw leh ca yuˬ ca yuˬ e loˍ meh, ca caˇ e loˍ meh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ nyi le yehˬ miˉ lonˉ hpaw piˇ a kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ awˬ tsuhꞈ lonˉ g'uiˇ tawˆ e ve a oˇ ve a ngaˬ hui dawˇ mawˬ a nyi le. Oˇ hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ hehˉ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon naˉ nyi le yawˇ hui awˬ hk'e hiˉ leh g'uiˇ tawˆ e daꞈ ve yoˬ le. G'uiˇ tawˆ e ve yoˬ ve awˬ baˬ lo caˇ tuˬ ca yuˬ e tuˬ awˬ pon g'uiˇ tawˆ e ve. Oˇ hk'e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu htaˇ Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ yaw ve htawˇ kaꞈ maˇ yonˍ ve jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, a shaꞈ shaw paˍ awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ naˉ nyi le caˇ tuˬ ca yuˬ caˇ e tuˬ awˬ pon k'ai ve yoˬ ceˇ. G'uiˇ tawˆ e ve naˉ yawˇ kaꞈ g'uiˇ tawˆ e ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ tcuh venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ paˇ lo naˉ nyi le yawˇ hkui htiˆ poˬ paˍ e leh pfuhˇ ve, pfuhˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ hk'e g'uiˇ tawˆ e leh yawˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ hk'aw lo taˇ naˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ yawˇ hk'e a shaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve k'oˆ leh nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve suhˍ ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu htaˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ a ve tawˇ, nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve awˬ bon htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ caˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ hk'e g'a mawˬ g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ bon htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw a shu htaˇ Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ naˉ nyi le chi Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ teh taˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e yawˇ hui hk'e awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ te leh g'a vuiˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ te leh g'a hawˉ caˇ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi nyi sheˍ le, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh k'o, meuꞈ leh suh tuˬ awˬ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve awˬ ceuˬ meh daꞈ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le, a ma hpehꞈ leh hpehꞈ ve naˬ kaꞈ maˇ suhˍ le. Teˇ hk'awꞈ uˉ ma a shaꞈ teꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw viˇ vawꞈ te leh ngaˬ hui awˬ hk'e te toˇ chehˇ ve, viˇ vawꞈ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e kuˬ hk'aˇ kuˬ hk'aˇ leh ceh tiˉ ngaˬ hui hk'e chehˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ meh ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve law mehˍ le. Viˇ vawꞈ viˇ vawꞈ te leh te toˇ chehˇ a htawˇ kaꞈ G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga laˇ chehˇ a ve law k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'aˇ maˇ heˆ, teˇ hk'aˇ gu taˍ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui gu taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ gu taˍ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw law k'o ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ naˉ ne le, nyi nyi sheˍ. A shu htaˇ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'e le, oˇ hk'e caꞈ caꞈ ngaˬ hui hk'e maˇ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ paˇ neˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ uˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. G'a hpanˍ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui haˍ ve g'a hpfuhˇ ve, daꞈ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ tehˆ nyi nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ uˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ oˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ a tcuhˉ g'a hpfuhˇ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paiˍ law k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ sho k'ai law k'oˆ maˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ uˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ ngaˬ hui tcuh hk'awꞈ k'o shaˍ leuˉ leh leuˉ heh jaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, ca teˇ hpaˍ htaꞈ faˆ tawˆ ve k'oˆ leh teˇ kaˬ le le shu k'oˆ ve le naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi nyi sheˍ le. G'uiˬsha k'awꞈ gu a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ te naˉ, faˆ teˇ hpaˍ ca tawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a ngaˬ awˬ hk'e bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh tanˇ piˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te taˍ oˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ awˬ bon teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve meh g'a hkanˍ caˇ g'a maˇ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'a caˇ tuˬ pon, g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, g'a chehˇ sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'e chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ leh dawˇ peuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ca dawˇ maˇ tawˆ law lawꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ pon dawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ hpanˍ k'ai g'a law. Dawˇ puiˉ aꞈ, hkanˍ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ puiˉ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha meh ngaˬ hui awˬ pon aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e g'a meuꞈ suh tuˬ awˬ pon ceh yoˬ le. Maˇ meuꞈ suh k'o kaꞈ, venˇ ve awˬ baˬ tawˆ e law k'o, chi ve ngaˬ hui Suˇriˆ taꞈ teˇ hpaˍ dawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ leuˆ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ leuˆ yuˬ tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ Suˇriˆ taꞈ dawˆ pehˍ ve a hkaw anˬ kaꞈ maˇ piˇ. Ponˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui meuꞈ leh suh tuˬ ve a hkaw anˬ kaꞈ maˇ piˇ law mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon aꞈ kehˉ leuˉ leh, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ law k'o, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 25, 27 awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e le caˬ ciˇ yehˬ maˇ cawˬ ve ngaˆ teˇ hkeh kaꞈ meh yawˇ awˬ hk'e maˇ meuꞈ jehˇ maˇ suh tcuh law le. Oˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'e maˇ meuꞈ jehˇ maˇ suh tcuh taˍ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Meuꞈ leh suh lawꞈ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e hk'a bvuhˆ hk'a sehˆ hk'a sehˍ caˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law mehˍ le. Nyi nyi sheˍ le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve meuꞈ leh suh tuˬ ve awˬ htaiꞈ kaꞈ naˉ le nyi nyi sheˍ le, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ te leh g'a vuˬ ve g'a hawˇ caˇ ve a hkaw anˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu piˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ tuˬ ve naˍ k'oˆ leh taˇ dawˇ hkiˉ le. Oˇ ve aꞈ ceh dawˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'e nyi ma hk'aw taˇ haˍ g'awˇ chehˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ yawˇ gu laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ gu taˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te neˇ hk'awꞈ maˇ maw maw law k'o kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ nyi nyi peuˬ law k'o kaꞈ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw loꞈ e la ve yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ neˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve naˍ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ teˇ hk'awꞈ peuˬ tuˬ ngaˬ yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai tuˬ ve naˍ, ngaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh teˇ hk'awꞈ g'a caˇ g'a caˇ leh caˍ piˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ yawˇ hui htaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ naˍ k'oˆ leh taˇ dawˇ hkiˉ chehˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ gu teh laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ hui awˬ nyi ma taˇ haˍ g'awˇ chehˇ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh daꞈ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ chehˇ ve law. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'e daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu teh laˇ taˍ ve law k'oˆ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ tcuh laˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ tsuhˇ baˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ A pa G'uiˬsha, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ gu te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ gu laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ beˆ maˍ laˇ g'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ g'aw yuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ liꞈ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa-oˬ. Aˬmenˍ.